Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon iktha. Pre-2 arni det apo mate Father of Nation Mahatma Gandhi ningkan 152 kechok amehang kethek arni India adangpi along along katalon pon ason thakthaksi Diphu ahithi along kedo Mahatma Gandhi Park along tame talon ponlo. Bangso katalon pon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Roton Teron atum chetongdun lapen SBM lapen Diphu Municipal Board atum pen patirpi ponsi bangso katalon ajaimek pachun ponlo. চাফা কৰি আছে। এইটো আমি কথাৰে নহয়, কামে পৰিচয় দিছোঁ। আপোনালোকে জানে, চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা নৰ্থ ইষ্ট ভিতৰত আটাইতকৈ cleanest village, municipal board হৈছে ডিফু। গতিকে এনেধৰণৰ আগন্তুকো আমি এনেধৰণৰ কাম কৰি যাম। আৰু যে ভাৰতৰ ভিতৰত আটাইতকৈ cleanest municipal board area হিচাপে আমি পৰিচয় দিব কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। তাৰ কাৰণে আমি গোটেই মিউনিচিপেল টিম আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত একেলগে কাম কৰি আমি ইয়াতে চুকে কোণে ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ষ্ট্ৰীট লাইটৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ড্ৰেইন, বহুতো ইয়াত অসুবিধা আছে। আমি এটা বছৰৰ ভিতৰত গোটেইখিনি ৰাস্তা পদূলি, গোটেইখিনি কাৰেণ্ট চাৰেণ্ট, গোটেইখিনি ষ্ট্ৰীট লাইট আৰু ড্ৰেইন, এই গোটেইখিনি আমি কৰিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু মিউনিচিপেল বৰ্ডৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি সেইবিলাকৰ কাৰ্যসূচী ল'বৰ কাৰণে আমি আজি চাফাই কৰ্মীসকলক সন্মান দিয়া হ'ল, তাৰ ওপৰত আমাৰ চাফা, তেখেতসকলে যিটো কাম যে কৰিছে, আমাৰ ডিফু টাউন মিউনিচিপেল বৰ্ডৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকৰ কাৰণে এটা চাৰ্টিফিকেট আৰু কাৰ্বি পহৰে তেওঁলোকক সন্মানিত কৰে। Sampri Inghi kopai kelangno ajok center ahithi along truck amotor kepatong pen apran kedam nang. Phre niphai 1 arni Phuloni constituency keparlo center ahithi National Highway 36 atovarpi along arni kangsam porphai 7 apor malom Sampri Inghi akopai kelangno pen ajok ihum truck amotor kapatong pen adim along amat apran dam nangjuilo. Birta kelongdun ateng ke Sampri Inghi Korkanthi constituency keparlo Samelangso block asai hem along voreng anghoi kachingni dam pen puthot amethang ahem kedambom ahutsi akopai kelangno pen ajoksi center ahithi along ihum Dimapur pen kevangbom truck amotor RJ 14 GH 2787 abang amethang atovar anat kachedamdedet ajoksi Sampri Inghi Royal Enfield amotor AS 09 G 4779 aphan kapatongphit ajok Sampri Inghi adim along amatsi apran dam nangjuilo. Bangso abirta arjulong pen adunghet kedo Loringthepi Uttar Borbil Outpost Police atum adim along an paledunsi Sampri Inghi kethitang abang arpum cheparidengdunlo. Sampri Inghi arta 35 lapen asarbura amen Rupsing Inghi lapen Diphu Rongkhelan pusi pangthekpon. Isi ningduk meme abirta kiripdunlong ateng ke alangli Samelangso block asai hem along voreng anghoi kachingni damcheng arni lang. Alangli bangso arani ahem akorte ingjir, api apo, adon arap atum pen aning kacheparong longji kalisi akopai kelangno ajok truck amotor kepatong pen amat adim along amatsi apran dam nangkoklo. Karbi Anglong District Administration asai hem along Karbi Anglong angkangpi aphan Prarthana Schemes cheque keronpon. Phre niphai 2 arni Assam Health Minister pen kapinkhat ateng Karbi Anglong arlo Covid avur akeso pen ajok apran kedam ahem asor atum aphan lakh 1 acheque keronpon. Kadokave bang 9 abangphu atum aphan bangso acheque ronpon tanglo. Labangso amei along Honorable MLA Bidya Sing Engleng, Honorable MLA Dorsing Ronghang lapen Karbi Anglong DC atum chetongdun. Labangso amei along pen MLA Dorsing Ronghang Assam Health Minister aphan lapuson asai kedeng thek apot kachoro pajirpon. Karbi Anglong arlo kedamtang mate non ta dobomlang Covid pandemic labangso along pen apran kedam abangphu atum aphan sorkar ahin pen kerap labangso atangka keronpon. Si ladak pini hala pini apinan thilot labangso Covid widow pu labangso abangke 2,50,000 lapen te Prarthana Asoni, tamane hem angbong pen inutbak thidunlot labangso angbong pute Prarthana labangso Asoni pen labangso scheme pen abangke lakh 1. Si la hini a-scheme penta pini dak tangka ronpon, kadokave bang sirkep abangphu aphan ronponlo. Si la bang sirkep abangphu atum si kejut kalilang. Keletang an pen, record keletang an pen, labangso cheque ke-prepare tang an angbong si labangso scheme atangka nanglelo, lapen ronponbomlo. Pente mane mane jongsi laso record pati kelele dolang putame itum pale nangpo, pen sorkar ahin pen labangso record kedotang an abangke nangpathai ponpo, phase wise, lasi non mo aphi ta ronponthulang. Lasi non apor ahut pirthe adang labangso kesung ahut itum Assam sorkar along lapen ta Karbi Anglong sorkar mate Assam sorkar ahin pen tame kesung kepho atum aphan kerap virdun thek labangso kamatha labangso aning keme non Assam sorkar along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan choro re un-e, si alangliphan choro nangji pen kevangji arni tame alangli lapuson keduk kelak atum aphan, keso ke-un kepho atum kesung atum aphan abang rappon thekverji aphan abang Arnam athengno hirjume hangsi neli la-ansi pini labangso a-scheme ke la pini a-program. Rongplimplam Rekmaro Club along Borjan ahavar along ningkan 152 birth anniversary of Mahatma Gandhi aphan chikimo ponsi rong amei padopon. Labangso along Borjan VDC Sir Rajbu Teron ahin pen mei chepahemphu ponsi mei chariponlo. Bangso amei along Kisan Morcha President Mongol Hanse lapen Lumbajong Block along saiklem bangphu bangphi atum chetongdun. Borjan ahavar along VDC amen pen development plan aputhak chingki chingvaipon. Labangso asai along Sabki Yojana Sabki Vikas pu amen pen Lumbajong Development Block kaparlopon Rongplimplam Rekmaro Club along mesen pen sai angdeng pachunponlo. Howraghat Karbi Jutang Asong atum havar amei lapen tirikam amei atum chingrumpet pen Phre niphai 2 arni adap porphai 6 apor malom pen non nangkeleji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan pura Sangtimili Pathu Aklam along kapangthir asai dengpon. Labangso kepangthir asai along Howraghat Karbi Jutang Asong ameiphu Rohin Terang, chunbang Noren Rongpi lapen tirikam amei ahin pen saihem chunbang Robul Teron, dihin rimbang Ghonoram Tisso atum pen chenglok jutang kachinghon ariso atum chetongdunsi non nangkeleji Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje kangthir-et pen ketalon ponji aphan pura labangso kapangthir asai dengpon.